teacher there. Hello mga bata! Magtuon ta karon sa litrang Y. Ang iyang tingog, Y. Litrang Y, tingog, Y. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang Y. Yoga. Yema. Yate. Yuyu. Yarn. Karon mga bata, tanawa pag-ayo ang hulagway. Butangi og star ang mga hulagway nga ana ay tingog sa Y. Sunod, pilia og lingini ang sinugdanan nga tingog sa matag hulagway. Sunod mga bata, lingini ang mga litra nga ana ay tingog nga Y. Karon magbasa na ta. Y. E. Y. A. Y. I. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. U. Ya. Ye. Oy. Mga pulong. Yabo. Yema.
baboy, sayal, maya, pulungan or phrase. Ang yema nga lami. Sayal sa bata. Hugpulong or sentence. Ang baboy naa sa ubos sa balay. Karon mga bata, mag-story ta. Ang uluhan sa atong story, ang yema. Sila Rina, Ila ug Maya naa sa sala. Gitagaan sila og yema ni Nanay Ibya. Lami ang kaon sa tulo ka bata sa yema. Mga pangutana, kinsa ang naa sa sala? Asa ang tulo ka bata? Unsay gihatag sa ila? Lami ba ilang kaon sa yema? Kung ikaw tagaan og yema, imo ba kining daghanon og kaon? Ngano man? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang Y. Ipadayon ang pagsulat sa litrang Y sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!